Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, Naga City Police Office nagbilog ng Special Investigation Team para sa Rosalie Moseros case. Granada, nakuha sa basurahan kang Antipolo Elementary School sa Minalaba, Camarines Sur, Kasudma. PNP Regional Director Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. riribay na subod sa pwesto ngunyan aldaw na Biyernes. Bakbakan kang 8 team sa Season 1 kang Open Men's Volleyball League nagpapadagos. Uya mga bareta sa aldaw na ini. Ako po si Christine Reyes. Special Investigation Team asin bakong Special Investigation Task Group ang pinagbilog kan Naga City Police Office para sa pagpapadagos kan pag-imbestiga sa pangagadan sa 18 anyos sa daragang biktima sa Barangay Panikwason, Syudad ni Naga. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Mayo pang konkretong ebidensya ang Police Station 4 na makakatukdo kung ang 5 person of interest na pinaghihiling ninda imbuelto sa pagkakagadan kang 18 anyos na daragita. Urog na ta nagluluwas sa investigasyon kang pulisya na daing nakaabot ang biktimang si Rosalie Moseros sa lugar kung saan ininaimbitaran. Bali ma'am, sa persons of interest mo ma'am is 5 siya. Pero sa ngunyan ma'am, may pa talaga kami kay konkretong ebidensya na talagang silang tinutok duman sa mismong pangyayari. Sila ma'am ang may last na communication sa victim. Lalo si nag-invite na magduman si victim sa lugar. Kaya kami nagtutok sa inda. So, based ma'am sa statement nila, nabilog mi ang nabilog mi ang sa mga istorya, na talagang daing nakaabot duman si victim. Yaon sila duman sa lugar mismo. Sa lugar ka itong imbitaran sa Sitio Yabo, upper portion niya ma'am ng Barangay Panikwaso. Bali ma'am, itong pinangyarihan ma'am is nasa almost 687 meters duman sa dapat na dudumanan kang victim. And kung sumatotal mo ma'am, nasa almost 1.9 kilometers hali po duman sa residence kang biktima, pasiring po duman ma'am sa lugar na kung saan maduman talaga siya. Para makatabang sa investigasyon sa pagkagadan ni Rosalie Moseros, binilog kang Naga City Police Office Police Station 4 ang Special Investigation Team na iyo ang matutok sa kaso kang daraga. Ang nasabing Special Investigation Team ang pinapanginotan ngunyan ni Deputy City Director per Operation Police Lieutenant Colonel Billy Timwat. Kaibahan ang 8 certified investigator kang Naga City Police Office. Actually ma'am, binuwi siya ma'am kang ni-request mo yan ma'am is November 28, 2025. And siya ma'am, kang December 1, nagpuuna sinda na mag-conduct ng investigation. Ang apulsa nila ma'am is Special Investigation Team. Pinamumunuan nito ma'am ni DCDO, ni Police Lieutenant Colonel Billy Timwat, na kung saan ma'am, yun nga ma'am, tututukan talaga po yung investigation. Siyempre ma'am, involved na dyan ma'am ang NCPO. So yaon dyan si mga certified na investigator na kumbaga kabisado nila ang pag-imbestiga. Katabang po kami dyan. Sa oras na makakuha ng konkretong ebidensya ang Police Station 4, isa sa angat tulos kaini ang kaso laban sa suspetsado. Sa ngunyan, luway-luway ining tinatrabaho kang estasyon para masiguradong makukulong asin mahahatulan ang imbuelto digdi. Hulit akong mamadalion na maklear o ma-file ang kaso dawa kulang pa ang ebidensyang kapot ng estasyon, dakula ang posibilidad na masasayang lang ang gabos, sabi ni Police Captain Hil Guban. Sa kuya ma'am, para sa tindog ma'am kang Station 4, gusto ko magkaigwan ng konkretong ebidensya. Bako lang mag-clear ang kaso, kundi magkaigwan ng conviction talaga sa suspect. Kasi kung ipapalita ang kaso ng mamadalion talaga ang kaso, nakulang pa man sa to yung mga ebidensya, so masasayang lang ini. Kung nagagirunduman ta ma'am, so kay Bandoho case, so airtight na to ma'am. Kumbaga, yaw na may mga involved na other agency na file na sa kaso. So ini ma'am, ang gusto ko rin mangyari sa kaso, talagang masiguro mi talaga na talagang makukonvict talaga ang suspetsado. Talagang sisiguraduhin mo ma'am. Pero yan ma'am, talagang ural daw po kami talaga ma'am, ural daw po kami nagdudulman. Kaibahan na po ako duman ma'am, kung mayo lang aning meeting sa oral daw, yaw po ako duman. Kaibahan mi po si Barangay Captain Ramos, and si SK Chairman Kosa, and Barangay Kagawad Piñero. So yan ma'am, kaiba namin sinda kasi iyan po ang ginibumi kasi iyan ang instruction ni Ma'am Lini na dapat collaborated kami sa mga barangay officials. Para sa GNN TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak.
Mientras tanto, puun kan mangyari ang insidente sa Barangay Panikwason, Naga City, mas higot na pinag-implementar ngunyan kan barangay officials kan Panikwason ang curfew hours para sa mga menor de edad. Sigun ini kay Police Captain Hill Guban, Station Commander kan Police Station 4, alas 10:30 nin banggi, hasta alas 4 nin aga ang curfew for minor. Mas pinaigot po ngunyan ma'am ang curfew hours, lalo sa mga minors, lalo sa barangay Panikwason na nagpa-implement po si Kapitan ng striktong pagpapatupad po kayan. So yun lang ma'am, yun lang pakiulay mi sa mga magurang bantayan tapos sa mga aki. Actually, pagpuun lang kayo ito ma'am na itong nangyari kay Rosalie, talagang pinautob na ni Kapitan kasi may instruction si Mayor na talagang dapat na ipa-implement ito. Sa iba pang bareta, mayong nahiling na problema si Bicol Central Station Operations Manager Nonoy Reforzado ngunya na paabuto na Pasko asin bagong taon. Siring subot sa mga nairot ng kasiributan, inaasahan nidang maging normal lang ang sitwasyon sa terminal. Uyang sa kuyang report. Araw kang sitwasyon ka nakaaging Peña Francia Festival asin undas ngunya na taon. Daay problema kan Bicol Central Station ang pag-abot kan mga pasahero hali sa luwas kang syudad din Naga ngunya na paabuto na Pasko. Kung kaya asahan na maging buwelo asin mayong problema ang biyahe kan bus paluwas sa syudad din Naga. Sinabi ni Bicol Central Station Manager Nonoy Reforzado na normal man na sa maging operasyon. Ini base sa naging obserbasyon ni kada taon. Alagad, daiman sida mapabaya ngunya na Pasko. Ngunya na paabuto na December actually ang terminal kay Dengayo man kita sibut So ano lang yan, iyan si pag-adalta ka mga datos na naglalaog especially sa last week of December para mahiling ta itong satuyang pangangaipo especially sa mga buses na mga biyarahe pasiringon sa Metro Manila sa first week of January. Ang magiging sibot sinda pagtapos kan bagong taon. Sa January 2 kusin babalik naman sa Metro Manila si mga nag-uruli sa syudad na nagselebrar kan Pasko asin bagong taon. Digdi subot sinda mataon ning higot na pagubantay asin malatag kasi ng plano. Bako naman ining bago sa inda kung kaya day naman maging dakulang problema ang pagdakol ng mga pasahero sa terminal. Kabali sa ipapasiguro ninda ay ang bilang kan mga bus para dire-diretso subot ang biyahe kan mga pasaherong mabalik sa Metro Manila. Naging sibot kayan o naging peak ang operation ng terminal poon January 2, 2026 and then iyan simanang iyan. So argayan usually ang sitwasyon kung sa tuyang terminal pag December Dengayo kita kayan kumbaga nasa normal lang ang operation kayan. Mas pararanta itong first week of January after the New Year's celebration. Ito mga katugangan takay siyempre na mauruli sa tuyo sa Bicol Region, ma-rush iyan siyempre makauli after ka New Year dahil mabalik ka sila sa trabaho. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. Sa kasumpay na bareta, picturan ang body number kan tricycle na nagsisingil nin sobra asin ipadara sa Public Safety Office. Iniya naging pangapoda ni Public Safety Office Executive Director Rene Gumbas sa publiko. Urog na ngunyan na dakol mapuruli para magselebrar kan Pasko asin bagong taon sa syudad ni Naga. Siniguro ni Executive Director Gumba na marikas man nida ining maaaksyonan. Patabang kami pag-remind sa mga kaymanwata. Mga insidente ning overpricing, picturean po so body number kang sa tuyang mga tri-mobile. Mabilis naman po yan na nakukuha and kung kinakaipuhan, ibinabalita ang operator sa Urulay. Minsan day nag-aaram na so driver niya pasaway. So may mga araw kaya na instances. Sa samuyang pagbabalik, Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. riribayan na subot bilang PNP Regional Director kan Bicol. Yan asin iba pang nangingenot na bareta. Digdilang yan sa Janan TV 48 Naga, Newsbreak. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation. But we refuse to accept that choice.
At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education in the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and markets. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Ano, morag ka? Padagos sa mga bareta, oportunidad ng trabaho ngunya na December dakol sabi kan Metro Naga Public Employment Service Office, uyang sa kuyang report. Holiday season na naman, buot sabihon, kaipuhan ng ihanda ang budget para sa Noche Buena kan pamilya. Ang hapot, igwa na daw kitang pambakal kaini? Kasabay kan gastusan ngunya na Pasko, iyo man ang pagbukas ng oportunidad sa mga naghahanap ng trabaho igdi sa syudad din Naga, kung saan mas halangkaw ang job openings pag last quarter na kan taon. Ini ang good news kan Metro Peso sa publiko, orog na sa mga naghahanap ng trabaho. Ang mga negosyante sa Naga ang naghahanap ng dagdag tao, kung kaya inisubod ang pinakamagayon na panahon na maghanap ng trabaho para may panggastos sa mga selebrasyon ngunya na Pasko. Actually ngunyan ano yan na actually pag pag the last quarter inaasahan tayo na naglalangkaw na mga ang employment dahil syempre si mga businesses nagkukurasin da kayanin mga additional employees. Ang iba itong inaapod tang seasonal employees, ang iba contractual employees para sa indang negosyo. Ang mga job openings ang inaasahan pang madagdag kung kaya ko lang tabang ini sa mga residentes kang syudad din Naga bago matapos ang taon. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Alcanzar Reyes, Newsbreak. Mientras tanto, para sa mga interesadong mag-apply o maghiling ng mga job openings, pwede man magbisita sa opisina kan Metro Peso para diretso na ang paglakaw kan mga requirements o kaya pwede man hilingon sa Facebook page kan Metro Peso
Updated man subot ini sa mga trabahong pwedeng applyan. Si mga naghahanap trabaho, pwede silang magdiretso sa official Facebook account, social media account kan Metro Naga Peso. Real time pig poposto diyan itong mga vacancies. So aside kayan itong mga aplikante, duwang option ninda, pwede sindang kung may napili sindang selling ninda qualified duman sa vacancy, pwede sindang magpasiring di sa opisina for the referral or duman mismo sa online. Padagos sa mga bareta, 4 na major program ang pinagbisto kan Department of Labor and Employment na pinag-iimplementar kan Metro Naga Peso. Huli kaini, sobra ang kaugmahan ni Metro Peso Manager Nonoy Reforzado matapos na matawan girarin ng recognition ang sa indang mga programa. Huli kaini, magpapadagos subot ang magayunidang performance para mas pakinabangan kan publiko. November 26 to 28, ginibo si year-end planning and assessment. Actually, taon-taon niya ginigibo kan Department of Labor and Employment and gabus na peso managers sa anterong region invited yan. At the same time, yan din piga award itong mga ginibunindang pagsukol sa mga kung paano pag-implementar ka na mga public employment service offices sa Bicol and mga programa. So pasalamat kita ngunyan na taon na recognize ulit sa tuyang mga efforts hindi sa tuyang syudad. So nakakuha kita nin 4 na major programs na kita sinapili na pinakamarhay mag-perform. So top performing public employment service office in terms of the labor market information, career development support program, the National Skills Registry program, and special program for employment of students. Sa iba pang bareta, sa maabot na Biyernes, petsa 5 kan presenting bulan, gigibuhon subot ang pagribay ng Regional Director kan PNP Bicol. Sa nagluwas na impormasyon, si Police Brigadier General Nestor Babagay Jr. ang ililipat subot bilang Deputy Director kan Directorate for Investigation Division and Management. Manta ang maribay sa iya, iyo si Police Brigadier General Erosito Narito Miranda na nakadestino sa National Capital Region Police Office o NCRPO. Mayo pa man kadagdagan na impormasyon na ipinapaluwas ang PNP Regional Command 5 sa baretang ini. Sarong fragmentation hand grenade ang narecover kasudma kan Minalabak Municipal Police Station sa Antipolo Elementary School sa Barangay Antipolo, Minalabak, Camarines Sur. Ang nasabing granada ang nahiling subot kan 2 grade 5 student mientras naglilinig sa saidang eskwelahan. Tulos man inireport kan maestra sa police station ang insidente, asin tulos nakipagkoordinar ang Minalabak Municipal Police Station sa Camarines Sur Provincial Explosive Ordnance Disposal. Ang narecover na granada ang nasa kusdiya ng Unyan kan Kamsur PECU para sa pag-iingat asin tamang disposal kaini. Nagsayo man naman magpa-interview ang principal kanasabing eskwelahan. Padagos sa mga bareta, nagpaluwas din abiso ang Land Transportation Office Bicol para sa mga biyaherong mabalyo sa Masbate, Catanduanes, pati na sa Visayas asin Mindanao na kung pwedeng i-oktaba muna ang sinang biyahe poon ngunya na aldaw para daig na magkaigwanin halabang pila ng mga bihikulo sa Maharlika Highway, pasiring sa mga Pierkan Matnog, Tabaco City, Pilar asin Pio Durana. Inihulikan pag-uura na pwedeng darahon kan bagyong Wilma na naglaog na sa Philippine Area of Responsibility. Ang Office of the Civil Defense Bicol ang naghagad sa LTO na ipagbawal muna ang pagbiyahe kan mga ini. Urog na kung bako man sobrang importante ang mga kargamento. Sa iba pang bareta, nasa loob na kan Philippine Area of Responsibility si LPA 93W na susog kay Mr. Mike Padua na didipisilan subot na makapag-organize ang nasabing LPA. Alagad madara subot inining pagbuuran sa maabot na Domingo sa siyudad din Naga na pwedeng magbagsak ng 100 mm na uran. Posibleng agihan subot kan LPA ang Samar, Masbate, Romblon asin Mindoro area.
So, huwag tayo mag-worry dahil po hindi naman to kalakihan. Maliit lang mo ito. So, ang maghanda dito yung mga maliliit na areas po sa Eastern Visayas, Northern Visayas, Bicol Region. Dahil po magdadala po itong mga ulan, mga rain event na naman na yung darating pong linggo. Pinaka-worst na yan sa Bicol, sa Visayas, Sabado at Linggo. At pwede lumampas po ng 100 millimeters sa pinapakita ng mga rain model, particularly yung pinaka-reliable, yung ECMWF rain model. At ito po ang pinaka-latest nating GraphSat na in-issue kagabi. At nakita po natin ang Pilipinas, napakagandang panahon for the past few days. Wala tayong ulan, may mga isolated thunderstorms lang po dito sa may Visayas at Mindanao. At so ito na po tayo, K93W. Sana yun low chance, but baka later today maging medium chance na maging bagyo or high chance. Depende sa kanyang formative stages. So come and go lang po itong mga ulan. So yan po siya. Pagdating po ng December 5 sa may east of G1, Eastern Samar. And then, pagdating po ng December 6, ito po ay titingala, bagya, erratic motion. And then December 7, ito po itatawid po ng Samar provinces. Nasa may bisinidad ng Katbalogan. And then, December 7 po yan. Pagdating ng hapon, tatawid ng Masbate. Yan po ang latest. And then December 8, nasa may Romblon, Boracay area. And then December 8 ng hating ng late evening, nasa may northern Palawan. And then December 9, palabas na po siya sa West Philippines, papuntang Kalayaan Island Group, kung saan nandyan yung Tito Island, also known as Pag-asa Island. Padagos sa mga bareta. Pinag-ibo ka nakalihis na pagkabangi ang pagpapailaw sa mga Christmas lights as in pagbukas kan Christmas Village sa 9th Infantry Division Philippine Army. Suso ki Major Frank Roldan, Chief kan Division of Public Affairs Office, sarong pagpapahiling subot ini na maski anong kasibutan kan mga soldados, igwaman giraray panahon para magpreparar para sa paabuto na Kapaskuhan. Ang Christmas Village ang bukas man sa mga kaakian as in bilog na pamilya kan mga residentes na harani sa nasabing kampo. 3, 2, 1! Merry Christmas, everybody! Kagabi ay nagkaroon tayo ng simultaneous Christmas lighting at opening ng Christmas Village dito sa 9th Infantry Division, kung saan ang aktibidad na ito ay paalala na sa dulo ng taon, anuman ang ating naging prioridad, ay mayroon pa rin panahon para sa pagkakaisa at pagtutulungan. Ito po yung paggunita sa araw ng kapanganakan ni Jesucristo. Sa iba pang bareta, 8 teams liwat na naghampangan sa nagpapadagos ng Season 1 kan Open Men's Volleyball League. Ang detalye sa report ni Campus Correspondent Kenneth Del Mundo. Sa liwat na pagampangan kan 8 teams para sa Season 1 kan Open Men's Volleyball League kan November 30, makapugulinangos asing intense na laban ang inabangan. Free ball. Again, combination at medyo tahimik sila dito. Yes. Ombrogues din na. Paso. Still alive with that powerful attack. Si number 4 and now Gahero power spot. Sa first set kan Game 1 kung saan naglaban ang Tigers kontra sa BMC Health Defenders, amay na tinambakan kan Tigers ang BMC Health Defenders sa score na 25-17. Sa second set, 25-14 ang score, lamang giraray ang Tigers. Nakadukot man sa third set ang BMC Health Defenders sa score na 25-22. 3-0 nagtapos ang sa indang laban. Best player si jersey number 9 John Austin Rosales na may 3 service aces, 15 attacks, 1 block as in 19 points. Ang ginagawa lang namin ay ingay and syempre nagrinig lang kami ng instruction sa coach namin and ingay lang po talaga para ma-maintain yung energy sa loob ng court. Sa Game 2, pinainit kan UNC as in TGCB Volleyball Sorsogon and grounds kan tambakan puntos kan UNC Greyhounds ang kalaban sa first as in second set kan laban. Nakabawi ang TGCB sa third set, alagad siniguro na kan UNC ang kapangganahan kan tapuson kanian kawat na uminabot sa fourth set. Ang final score na 3-1. Si jersey number 3 John Cesar Antonio ang binisong best player na may 1 service ace, 16 attacks, 4 blocks as in 21 points. An Arriba Irga kontra Suyan Baaw ang naglaban sa Game 3. Ginanap ang Arriba Irga ang laban sa score na 3-0.
Jersey number 18, Dinzon Malazarte ang binustong best player na may 13 points, 11 attacks as in 2 service aces. Game 4, naghampangan man ng Ateneo versus Magarao Power Spikers. 3-0 ang score, pabor sa Magarao Power Spikers na pinagbistong champion. Si Jersey number 4, Nico Apolinar ang binisong best player na igwang 3 service aces, 14 attacks as in 17 points. Sa kabilugan na puntos, ang Arriba Irga ang nangangenot sa ranking na sinundan kan Tigers Men's Volleyball, UNC Greyhounds, TGCB Volleyball Sorsogon, Magarao Power Spikers, Suyan Baaw Volleyball Club, Ateneo Golden Knights as in BMC Health Defenders. Abangan pa ang matitinding bakbakan sa nagpapadagos na Season 1 kan Oragon Volleyball League. Para sa GNN TV 48 Naga, Kenneth Del Mundo, Newsbreak. Mga tugang 22 na aldaw na sana, Pasko na. Ang Christmas countdown na ini hatod kan Naga College Foundation, Changing the Game. Ang One Love Christmas Project kan GNN TV 48 Naga para sa mga salit na komunidad. Nagpapadagos ngunya na taon para sa ido mga donasyon, partnership as in sponsorships o mga kahapotan, mag-apod sana sa 0946-946-9824 o mag-email sa janantv48naga@gmail.com. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan Janan TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang samoyang official Facebook page, Janan TV 48 Naga. Padagos kaming mahato din mga baretang garantisadong nanginyanot asin napapanahon. I-hit ang subscribe button sa iyong official YouTube channel, Janan TV 48 Naga, para updated kita sa mga bareta asin istoryang Bidang Bicolano. Ako po si Christine Reyes, asin ini ang Janan TV 48 Naga Newsbreak. Tanga diri ko nababay na Janan TV 48 Naga. Kalma. Lumipat lang ang GNN TV 48 Naga sa channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote, pumunta sa menu Setup o Settings, at hanapin at pindutin ang Scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNN sa channel 48 mo. Para sa mga balitang nangunguna at napapanahon, at sa mga programang suwak sa panlasa mo. Tutok lang sa GNN TV 48 Naga, Bida ang Bicolano. Be a champion, be a tiger today. NCF's the quest, let's lightning your way. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASO-accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF is the first and only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills or the real world. Jika na ba? Be a tiger today. Ano, Moraga?